Be ar y ddeiar? Peidiwch â chynhyrfu. Sdim eisiau cynhyrfu. Elgan ni, styn ôl yn trwy stryndar unwaith. Rhagor am y bom! Mae'n y man bod fi'n rhedeg syrcas. Sy'n ni well off yn trial bugeilio giro eliffantod. Sy'n di ddigwydd? Dorodd rhywun mewn i'r ysgol yn neud mes uffernol o'r dderbyn fa. Elgan Rhys! Beth ydych chi'n neud ma? Gansles i chi i'r Gwener. Diawlad. Da ni'n cael cyffwrdd dim byd, sy'n nhw wedi cymryd olion bysedd. Beth olaf isio? Pwy sy'n gwneud ffasiwn beth mewn ysgol? Esgusodwch fi. Y ddrwg gen i dorri ar draws. O'ch chi'r cwpwr ffeiliau na fanna? Diolch wag? Pam? Nath y cwrier i'n troi fyny nos Wener. Ddo'n ni gloi papura asesiad blwyddyn 11 yn hwnna cyn gadael.